Antang iko se karajo den taruih ko. Antang mancaliak aia sawah. Alah sudah diisi aia sawah, alah dilapeh lah dek urang liak. Ah, bini mode tu, kalau ndak amuah mancaliak sawah, bungkuih kain seken se kecek taruih. Ah, antah sia nan bakarajo, antah. Lah dipokok dek aia sawah mode ko, beko nyo iko lo nan dilapeh baliak. Oi, ndak salamaik urang nampak tu ko. Ah, ko sia lo nan malapeh aia den ko ah. Ah, iyolah ndak buliah aia sawah den baraia nampak di urang tu ko. Baa lah caronyo lai ko. Ha. Ha. Lah den pokok, lah den sumbek, ha. Diaponyo je lai. Sai. Sai lah. Nyo pulang, nyo pokok. Nyo pulang den tibo. Iko lah karajo den, tiok patang. Mamokok di sawah urang. Awas. Den tunggu hari sampai patang dulu. Baru den pokok. Kalau siang hari basobok inyo. Ah, di siko aia lai lancar ah. Tapi kama lah di sawah indak ado jo aia lai masuak dah. Kama jo aia ka jo angku iko? Iko bang, ku ah, pai manyilau aia sawah disuruah bini wak ah. Oh, jadi kalau ndak basisilau aia sawah ko ah, bungkuih kain seken kecek urang rumah ah. Baa caro lai ko ah. Aia ndak jo dah masuak-masuak ka dalam sawah dah. Aia lai ado masuak lah sonta. Awak ka maambiak aia lo mah. Untuak angku aia. Ko sawah ndak lo baraia ah. Walah. Eh, lah, ambo caliak ka bawah lu, Ngku. Ah, jadi? Ngku. Yo. Ai, lah paniang awak jago. Ah, siko lai ganang aia. Tapi di ma lah nak masuak-masuak jo ka sawah awak aia ko lai ko, ha, ha. Ha, ko lai ganang aia, ah. Ko parak taruang, ah, ndak ado baraia dah. Parak bawang rancak lo, ah. Nan aia ka sawah indak jo lalu-lalu. Sia lah pangka bala kini manonton aia ko yo. Ha. Lah tabukak lo liak. Katang baru siap bapokok, patang. Sia nan punyo karajo ko? Tapayah awak mamokok katang, dibukaknyo baliak. Awas ko sobok ko. Payah mah pandai sawah ko mah. Kok lamak em ko bukak. Tapi sabananyo, kok mandok-ondok sana si koko ko tak bagak, takuik gak malawan. Kabur aja. Lah malang nasibnyo badan, onde kanduang, nan awak pai marantau mancari pitih. Tibo di kampuang urang nan awak disuruah mancaliak aia sawah. Oh, iko ka pungguang ko lah kironyo nah. Nan mamokok aia sawah, yo. Awas. Oh. Nampak tu, ah. Oh, ka pungguang baremot nampak deh. Kok dapek sawah ko, ah. Ah, baraia sawah di ateh, lambok sawah di bawah. Kok indak, inyo surang sajo nan ka baraia sawahnyo. Tak bisa mah deko tu. Kok patang hari ko dak ado urang ko? Oh, ah, iko kironyo nan maambiak-ambiak sawah, yo? Sia maambiak aia sawah, sia. Manga tadi, manga tadi, manga tadi. Nampak di tangan den tadi mah. Ha. Dapek tatangkok tangan di den kironyo, ha. Ndak bisa. Jan fitnah-fitnah sumbarang sajo, eh. Jadi apo tu? Apo tu yang awak bagilo tadi tu? Itu tu, malubangi aia tadi tu. Malubangi tantu yo tembus ka sawah sinan yo. Eh, caliaklah. Ha, malubangi aia tu. Oh, ndak bisa, ndak bisa. Oh, awak sadang ka iduik nampak ko mah. Eh, ndak bisa lo doh. Ah, cubolah. Ah, cubolah. Ah. Wah, den lalu mari, bah. Ah, ndak amuah doh. Ah. Oh, ndak bisa, ndak bisa. Itu aia sawah den, aden ka baraia lah sawah den. Ah, ndak amuah doh. Oh, ndak amuah den tu. Awak tiok ari mancaliak cikoko lah, indak ado urang doh. Ah, jadi suko-suko ati awak lah. Etek. Sadar, sadar. Ah, sadarlah awak tu. Manga sadar-sadar? Beko dalam kubua indak dapek aia. Alah, sabanyak tu aia tu dari Bukik Gadang tu kan bisa dilaluan ka sinan tu. Oh, ndak bisa, sawah den ka baraia lo. Tak ado carito yo. Ah, iko aia sawah den ko ndak bisa buka-buka, tutup-tutup tu yo. Anak supiak karumbeh ko. Oh. Pandai-pandai nyo. Emangnyo awak surang nan ka iduik? Oh, ndak amuah doh. Ndak bisa pado tu. Ndak ado carito. Ah, beko den laporan ka Pak Jorong. Ah, di siko dibuka, bah. Ah, di siko dibuka. Sawah kan sawah. Ah. Ndak buliah doh. Oi, bini si Garumbuang ko, yo sangaik bana nampaknyo ko. Oi. Ndak buliah carito. Ha, buka liak. Awas yo. Ha. Eh, lai tahu ndak? Ndak bisa. Eh, eh. Apakmu tu banyak bautang ka den tu. Iko padi den alun dilunasinyo ciek rupiah lai doh. Nan bautang apak den, nan punyo sawah den. Ah, ndak bisa, ndak bisa. Mangecek ka apak, ka apakmu tu lo. Buka, dah lapeh ko. Ah, dah lapeh ko, baca. Oi, nak amuah disunaik yo, anak si Ombek ko. Awak lah sunaik. Ndak bisa. Ado carito ro lah, pandai nyo. Beko den kecekan ka bini den, caliak lah. Ndak ado carito ro. Ndak baraia sawah den doh. Cubolah. Awas beko. Den kecek ka bini den. Amai-amai nan, Oh, putih.